O ddiwyntad i ni dod oedd flaen di unwaith yn rhagor, yn dyheu y byddwn ni'n dyddoli di yn y gwirionedd ac yn yr ysbryd, ac yn dibynnu'n llwyr ar dy gymwrth ti am bob peth a fydd yn cymeryd lle yn ein gwasanaeth gyda'n gilydd y prynhawn yma. Derbyn ein gweddi a bendithiau ni yn dy drigaredd, yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Rymyn gyntaf yw 59. 59, ragluniaeth fawr y nef. Mor rhyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaith Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluodd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. 59. Cyhoeddiadau i ni y prynhawn yma. Diolch yn gyntaf fod am gael bod yma unwaith yn rhagor. Nes i gyfarfod â chi unwaith yn rhagor fel y cymdeithas yn yr eglwys yma. Ac mae croeso i pawb i'r oedfa yma. Mae lluniaeth ysgafn ar ôl yr oedfa. Ac wedyn nos Iau, cyrfod o'r gweddi gyda chi. Ac yr oedfa nesaf, prawn Sul nesaf, am hanner awr di 3. A dyna'r cyhoeddiadau i gyd. Ni'n cael y casgliad nawr a canu wrth yn eistedd 486. 486.
Wi am rhannu'r darllediad I ddwy adran y prynhawn yma. Yn gyntaf, adran byr iawn o Efengi Lyc, adnod penod 16 ac o adnod 19 I 21. Ond nes ymlaen wedyn fydd yr ail ddarlleniad yn mynd o'r un benod wrth gwrs ond o adnod 22 I 31. Felly yn gyntaf, Efengi Lyc, ewch I benod 16 a dechrau yn yr adnod 19. Yr oedd rhyw wr golidog ac a wisgyd a phorffor a lliain maen ac yr oedd yn cymeryd byd da yn elaethwych beunydd. Yr oedd hefyd rhyw gardotyn a'i enw Lazarus, yr hwn a fwryd wrth ei borthyf yn gornwydlyd ac yn chwenich cael ei borthi ar briwsion a syrthiau oddi ar fwrdd y gŵr cyfoethog. Ond y cwn y ddaethant ac a lyfasant ei gornwydydd ef. Adran byr, ond eto ni'n troi at Dduw I ofyn iddo fe bendithio y darlleniad gyda'n gilydd a gawn ni droi nawr at yr un Duw mewn gweddi. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Yn gyntaf o'r y prynhawn yma eto, ni'n gwybod am dy fawredd di a dy ogoniant ti. Yn wir, nid oes yr hawl gyda ni ddod o'th flaen di, fel y Duw, yr unig ynedig Dduw. Duw y cread, Duw sydd yn cynnal yr holl fyd yma. Duw sydd yn gwybod amdano ni fel unigolion. Duw sydd yn darllen hyd yn oed meddyliau ein calonnau ni. Ac wrth fod ti'n gwybod y cymaint amdano ni. Yn gyntaf oll I ni dod o'th flaen di a gyffesu ein pechod. Ac y wybod o dad yn sicr o un peth y prynhawn yma. Yr unig hawl sydd gyda ni ddyfod ata ti yw ein harglwydd Iesu Grist. O'n i'n dyfod o'th flaen di gyda'r parchedig ofn yma. O'n i'n hefyd yn dyfod o'th flaen di hyd yn oed y llywenydd yn ein calonnau ni. Wrth ystyried ac wrth wybod o'n i'n gymeradwy gyda'r dyfron di. O ti'n gweld ni yn Iesu Grist ein harglwydd, wrth I ni gyffesu'n pechod o'th flaen di, a gwybod mae gwaed y groes yn unig yw ein gobaith ni y prynhawn yma. Yr un a anwyd yn Bethlehem ni wedi cofio gymaint am yr amser hynna, y dyddiau diwethaf yma. Ni'n gwybod o dad, hyd yn oed y doethion yn dyfod I weddoli ef. Y bugeiliaid wedi gweld y mab bychan ac wedi gwybod am y llywenydd yma ac yn brysio nôl I gyhoeddi y fath beth o'n nhw wedi weld. Mab Duw fel baban yn y presib. Y Duw o'r dechreuad, y tad y mab a'r ysbryd glân. Ond y mab wedi cymeryd y corff yma, wedi dyfod o'i fodd. A'r tad yn fodlon yn ddo ef, ym mhob peth. A cariad rhyfedd y tad yma can ei sfellu carodd Duw y byd, fel rhoddodd ei unig ynedig fab, fel na cholli'r pwy bynnag a greda yn ddo ef, ond caffael o hon o fywyd tragwyddol. Dyna neges o lywenydd yr Efengil. Does yr un ohonom ni'n haeddu'r nefoedd, ond o dad ni'n gwybod fod yr arglwydd Iesu Grist wedi rhoi ei fywyd. Gwaed y groes sy'n codi fyny'r eiddil yn goncwerwr mawr. Ac ni'n gwybod am fuddugoliaeth yr arglwydd Iesu Grist, yr atgyfodiad, yn ôl ar dyddau heilaw yn y nefoedd. Ac fe sydd yn eiriol droson ni y prynhawn yma. Fe sydd yn edrych lawr arnom ni. Ac os ydyn ni'n wir yn ei garu ef,
Ni'n gwybod o dad fod gyda ge rhywbeth mae fe'n disgwyl hefyd i ni fod gyda gef lle mae e nawr ar dy ddeheulaw di. Diolch i ti am yr efengil. Diolch i ti o dad am y llywenydd ymhlith yr yngylion, am bob pechadur sy'n adedu fyrhau. O dad, ni'n gofyn i ti am y trigaredd prynhawn yma. Mae'n neges i gyhoeddi. Y neges mewn un ffordd sydd yn ddifrifol. Y neges efallai fydd yn creu ofn arno ni. Wrth sylweddoli fod yr arglwydd Iesu Grist yn agor y nefoedd i ni, ac hefyd yn agor uffern. Ac i ni'n gwybod o dad wrth gyhoeddi y neges bod yn rhaid cyhoeddi y gwirionedd, ond gyda'r tynerwch calon. Gwna i ni fod felly o dad y prynhawn yma, heb ymffrostio yn ddim. Does gyda ni ddim i'r ymffrostio. Does gyda ni ddim i'r rhoi wrth flaen di. Ond mae gyda ni'r peth pwysica oll. Yr arglwydd Iesu Grist, y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Ac i ni'n dywod at ati fel tad yn ddo ef. Diolch i ti am y fraint sydd gyda ni o ddarllen dy air di. Diolch i ti fod y Beibl agored gyda ni. Diolch i ti am ffyddlondyd y bobl sydd yma, yn trefnu yr oedfawn yma bob sul. Ac i ni'n gofyn i ti o dad i fendithio'r gwaith ymhlith y Cymru. Mae eisiau'r efengil ar y Cymru yma nawr, gymaint yn troi ei cefn. Dyna beth sydd yn digwydd yn ein gwlad ni. Un capel ar ôl y llall yn cau. Yr efengil wedi gadael os blynyddoedd yn ôl. Ond mae'r effaith yn glir yn awr o dad. Ac mae eisiau'r diwygiad unwaith yn rhagor yn ein cenedl ni. Bod ni fel cenedl wedi troi yn dy erbyn di. Fydd yn genedl fydd yn troi yn ôl at ati unwaith yn rhagor. A'r holl genedl yma o dan dy farn di o dad. Ac i ni'n gweld hynny yn glir bob dydd. Ac i ni'n gofyn i ti am drigaredd o dad i'r genedl. Cadw ni gyda'n gilydd y prynhawn yma, ni'n troi at y gair. Ac i ni'n gofyn i ti o dad i fod i ni gyd gofio mai dy air di yn unig yw e. Does yn neb as i'n abl i bregethu heb dy help a dy gymorth di o dad. Bydd yn gymorth i ni prynhawn yma. Bendithia bob teulu. Ti'n gwybod am bob gofid sydd yma prynhawn yma. Pob ofn efallai. Ti'n gwybod am yr angryduniaeth hefyd o dad. Efallai fydd rhai yn gwrando o prynhawn yma tu allan i'r lle yma. O dad, bendithia'r gair. Nid mwyn i ni gael rhyw glod o ran ein hunain, ond mwyn i ti gael y clod a'r mawl a'r gogoniant sydd yn unig yn eiddo i ti ein tad. Ein tad wyt ti, yr hwn sydd yn y nefoedd. Ac i ni'n gofyn i ti prynhawn felly i ddod yn ein plith ni ac i ni wybod am bresenoldeb yr arglwydd Iesu Grist. Cadw ni yn dy drigaredd ni'n gofyn ti felly. A maddau ni eto am bob pechod a baith erbyn di, hyd yn oed yn y dydd yma. Gofala amdano ni yn ein tyfodau, yn ein ymddygiad, yn ein chalonau ac yn ein bywyd bob dydd o dad. Ni'n gofyn i ti o dad ni fod yn weddigar bob dydd wrth gwrth y rai sydd yn byw yn agos i'n tai ni, aelodau o'n teulu ni, rhai sydd ddim wedi derbyn ac ddim yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. O, am y trigaredd yma. Yn Iesu Grist felly, bendithia ni ym mhob peth, ac i ti gael y clod ar Iesu Grist i ddod i'n plith ni, i ddangos ei hun unwaith yn rhagor i ni. Diolch i ti fod gyda ni'r Beibl agored yma, a'r ddymeg yma prynhawn yma unwaith yn rhagor, i ddangos pethau rhyfedd i ni, am dy efengil di ac am dy fyddeiant di.
ac am dy gariad ti, tuag ato ni, yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Cyn troi at y gair prynhawn yma gan ei ganu gyda'n gilydd ym 639. 639. Dechadir o'i faith yn llwyr ar goll, o'm traed i'n pen yn eog, aflan oll. Dan glwyfau dwys, tra dyfnion, trymion trist, o'n meddyg rhad i'n bath yw Iesu Grist. 639.
ni droi at ni'n diw mewn gweddi. Ni'n gofyn i ti o dad am bob cymwrth nawr. Y gair sydd o'n blaen ni, sydd yn air o ddiwrtho ti yn bwrpasol i bob un ohono ni. Bendithia ni trwy y gair yn unig o dad i'w ein gweddi, yn Iesu Grist. Amen. Wel, rhyw fis yn ôl, cymerais i ddwy ddameg gyda chi, priodas mab y brenin a'r mab y fradlon, gan edrych ar y thema o'r wisg orau a'r wisg pasol i etifeddu bywyd tragwyddol. Nawr, y prynhawn yma rwyf am eto glymu, wel, dwy ddameg efallai, dwy ddameg fyr iawn, gyda y ddameg yma y ddarllenwyd. Nawr, mae drafod gan y diwinyddion am y ddameg yma, a'i dameg yw i, neu alegori yw i, neu'n wir a dydd i'n hanes ag eir person yn arbennig o'r enw Lazarus, a'r gŵr golidog. Ond does dim pwrpas y prynhawn yma i ni edrych i fewn i'r syniadau o gwbl. Beth pwysica prynhawn yma i ni gofio yw fod yr arglwydd Iesu Grist yn ei weinidogaeth a'i brygethu wedi defnyddio llawer o ddamegion i bwysleisio agweddau ysbrydol. Yn gyntaf, wrth gwrs, o flaen y Pharisëaid fan yma ar Iddewon, ond wrth gwrs i'r cenhedloedd fel un unau, ac mae yr un mor bwrpasol i ni gyda'n gilydd y prynhawn yma. Felly mae'n rhaid cofio y gwirionedd yma. Na mae rhyw agos i 30 o ddymhegion gyda ni yn y Testament Newydd. Atgoffa ni eto felly beth yw dameg wedi cael ei gosod i ni i ddefnyddio neu ro'n blaen i wirionedd ysbrydol. Dyna beth sydd yn bwysig i gofio y prynhawn yma, yn arbennig yn y ddameg yma. Pwyntiau y prynhawn yma fydd edrych ar y ddau ŵr sydd gyda ni, un o'r enw Lazarus ac hefyd y gŵr golidog. Ni am edrych ar ei bywydau nhw'n gyntaf oll, edrych ar ei marwolaeth nhw, ac yn edrych ar y cynlyniad i dragwyddoldeb, ac wedyn ei clymu nhw fyny gyda ddwy ddameg fyr, y perl gwerthfawr. Nawr, beth am ei bywydau nhw? Wel, does dim eisiau fi ddweud hyn, os e. Mae yna gontras, wahaniaeth mawr rhwng y ddau berson yma. Y gŵr golidog, gŵr pwysig yn ei feddwl ei hunan. Ni'n darllen yn honno fe, mae'n gwisg ar dderchog, a wisgyd a phorffor a llian maen. Nawr, mae'n byw y bywyd yma, bywyd da, helaethwch beunydd, ac yn sicr bod e am ddangos ei hunan bod e'n gyfoethog. Dyna'r pwrpas y wisg phorffor yma. Yn llawn fel y tybiau o drysorau y byd yma. Yn Saesneg mae'n gweud, clothed in purple and fine linen. Chi'n cofio Lydia, dyna'i gwaith hi. Y lliw yma, lliw arbennig, yn dangos mewn ffordd rhyw frenhiniaeth oedd gydag e, fel dyn. Ond ni'n gweld rhywbeth arall amdano fe hefyd, mae'n ddyn hunanol iawn. Dangos ddim cydymdeimlad at y gardotyn oedd wrth ei ddrwsau. Mae'n ddiddorol i weld na dyn ni ddim yn gwybod enw, dyw i'r Iesu Grist sy'n mynd i roi enw y dyn yma o'n blaen ni. Ni'n dod wedyn at y llall, y cardotyn yma. Wel, cyflwr hollol wahanol. Mae'n sylweddoli arno fe. Wrth borth y dyn cyfoethog yma, yn gornwydlyd. Ei gorff e mewn rhyw stat ddifrifol. Dyna beth mae'r Iesu Grist am gyfleu ni fan yma. Yn ywynog wrth gwrs, ni'n darllen ac yn chwennych cael ei borthi ar briwsion y sarthiau oedd wrth fwrdd y gŵr cyfoethog. Dim ond y briwsiau yma, oedd y dyn cyfoethog ddim yn ei sylw ond oedd e o gwbl, mae'n amlwg. Dyna'r pictiwr sydd gyda ni. Ac hefyd ni'n gweld rhywbeth rhyfedd fan yma, y cŵn a ddaethant, ac elefasant ei gornwydydd.
Mewn ffordd mae hwn yn dangos rhywbeth yma dydd cyfoethog yma. Dyna'r pictiwr sydd gyda yma, bod y cwn yma yn gweld fwy o eisiau na'r dyn cyfoethog yma. Bwysig iawn, nid yn ddi enw. Lazarus. Nawr, fe gewn ni ar y card nes ymlaen, beth yw ystyr y gair, mae'n bwysig. Y Lazarus yma. Nawr, beth am ei marwolaeth nhw? A dyma yr ail ddarlleniad i ni, o Lug 16, 22 i 31. Ac mae'r geiriau yma yn ddifrifol. Efallai, yr rhan mwyaf difrifol yn y Testament Newydd. Efallai, dyna mwy difrifol yn yr holl Feibl yma. Achos mae'r geiriau sy'n mynd i gael ei ddarllen yn agor yn nefoedd i ni. Ond hefyd, mae'n dangos uffern i ni. Felly dyna pam mae rhaid i fod yn ofalus yn ei ddarllen nhw ac yn dynner yn ei trafod nhw. Ond does na le o gwbl i osgoi trafod y geiriau yma. A mae geiriau yr arglwydd Iesu Grist i nhw. Yn y Beibl yma, i ni y prynhawn yma gyda'n gilydd, i bob un ohono ni. Felly, adnod 22. A bu'r cardoti'n farw, a'i ddwyn gan yr anghelion i fynwes Abraham, a'r golidog hefyd y fu farw cygladdwyd. Ac yn uffern, efe y gododd ei olwg, ac efe mewn poenau, ac y gan fi Abraham o hir bell, a Lazarus yn ei fynwesif. Ac efe lefodd ac y ddywedodd, o dad, Abraham, trigar ha wrthyf, a danfon Lazarus i drochi pennau fus mewn dwfwr, ac i oeri fy nhafod, canes fe am poenir yn y fflam hon. Ac Abraham a ddywedodd, ha fab, coffai ti dderbyn dy wynfydd yn dy fywyd, ac felly Lazarus ei adfyd, ac yn awr y diddennu'r ef ac y poenir dithau. Ac eblaw un oll, rhwng om ni a chwythau, y sicrhawyd gagendor mawr. Fel na allo, ar rhai a fynent dramwy o ddyma at o chwi, na rhoi o ddi yna dramwy at om ni. Ac efe ddywedodd yr wyf yn y tolwg i ti gan hynny o dad, ddanfon ohono te fi di fy nhad. Canis yma i 5 o frodyr, fel y tystiolaetho iddynt hwy, rhag dyfod ohonynt hwythau hefyd i'r lle poenus hwn. Abraham a ddywedodd wrtho, a mae ganddynt Moses a'r proffwydi, gwrandawant arni twy. Yntai a ddywedodd, nag e y tad Abraham, eithir osa un oddi wrth y meirw atynt, hwy edi fy'r hant. Yna Abraham a ddywedodd, ond i wrandawant ar Moses a'r proffwydi, ni chredant chwaith, pe codau un oddi wrth y meirw. A'i bron yn ddigon i weid gartre ni. A jyst meddwl am y geiriau yna ni wedi darllen. Ond fi'n dros y pictiwr yma, y prynhawn yma gyda'n gilydd. Dyna pan mae mor ddifrifol i bregethu ar yr adran yma. Ond eto, gallai on pwysleisio mae'r arglwydd Iesu Grist sydd yn cyhoeddi'r ein. Nid rhyw bregethwr. A does neb yn ddigonol i bregethu arno nhw. Ond fe ewn ni trwy y pictiwr gan obeithio. Bydd rhai efallai'n cael rhyw ofn difrifol y prynhawn yma. Am ei tygyd
tragwyddol. Dyna'r pwrpas, a dyna pam mae eisiau tynerwch. Nawr, y pictiwr sydd gyda ni o ddyn, y ddyn golidog yma, am ddangos ei gyfoeth, yr cyfan oll oedd gydag a ni'n dod at yr ail benod ei marwolaeth, y ddau ohonyn nhw nawr. Gallwn efallai ddychmygu y pictiwr yma o'r ddyn pwysig yma'n cael ei gladdu. Rhyw ffordd grand fawr efallai, gyda'i holl ffrindiau'n gydag Y rhai oedd wedi profi efallai rhyw rhan o'r helaethwch beinydd yma oedd gydag wedi rhannu y cyfoeth yma gyda'i ffrindiau. Dyna'r pictiwr un ni'n gael o'r dyn yma. Ond eto, heb sôn ei enw. Gallwn ni ddychmygu eto felly carreg bedd grand gyda'r dyn yma. A'i enw'n glir. Ond yr arglwydd Iesu Grist wedi dangos i ni bod i'n meisiau ni wybod am enw y dyn yma. Meddiwch am y cardotyn. Dim sôn am angladd. Dim sôn am ei gladdu. Ond beth a ddigwyddodd i Lazarus sydd yn holl bwysig i ni y prynhawn yma. Rhywbeth a ddigwyddodd i'w enaid. A dyna beth sydd yn bwysig. Mae gyda ni eneidiau. A'r eneidiau yma sydd yn bwysig. Dim sôn am gladdu, dim sôn am angladd i'r cardotyn yma. Ond gwrandewch, a bu'r cardotyn farw a'i ddwyn gan yr yngylion i fynwes Abraham. Mae rhyw dynerwch rhyfedd yna nawr se. A'i ddwyn gan yr yngylion i fynwes Abraham. A'r gwrlidog hefyd a fi farw ac a gladdwyd. Nawr, yr yngylion yma, gymaint i ddweud am yr yngylion fwy na allwn ni feddwl yn y prynhawn yma. Yn nhw wedi dwyn y cardotyn yma i'r nefoedd. Tynerwch fel bydd nhw'n cludo fer y daith yma, o'r byd yma, i fynwes Abraham. Mae yna gyfrifoldeb gyda'r yngylion yma. Mae'r yngylion yma'n gwybod rhywbeth am lywenydd. Chi'n gwybod yr adnod yn dda iawn, felly meddaf i chi mae llywenydd yn gwydd yngylion, diw am un pechadur a edi fyrhawo. Mae'n rhaid fod yna lywenydd yn eu plith nhw. Wrth gludo'r enaid yma i'r nefoedd. Beth yw'r yngylion? Ond i dysbrydion gwasanaethgar ydyn twy, oll wedi ei danfon i wasanaethu er mwyn y rhai a gant etifeddu eich awdwriaeth. A di ni sylweddoli hynny bod yr yngylion yma yn gofalu amdano ni. Os ydy caru ac yn cydnabod Iesu Grist fel arglwydd y prynhawn yma, mae'r yngylion yn gofalu amdano chi. Bob dydd a trwy y dydd, dyna'i gwaith nhw. A dyna'i gwaith nhw fan yma oedd ei garu o'r enaid. Dyna'r pictiwr sydd gyda ni. Yngofiwch am y corff yma, corff gorlwydlyd. O'n nhw'n cario ei enaid i fynwes Abraham. Fynwes Abraham. Wel, mae hyn yn gyntaf oll i ni sylweddoli bod hyn yn golygu gymaint i'r Iddewon, i'r Phariseaid fan yma. Darllenwch yr adnodau cyn yr adnodau yma, fydd yn werth i chi wneud hynny, adnod 16 i gyd. Chi'n gweld beth mae'r Phariseaid yma'n dweud. Beth oedd Abraham de? Wel, ni'n darllen yr Rufeiniad ac yn dad yr enwaidiad. Nid i'r rhai o'r enwaidiad yn unig, ond i'r sawl hefyd a gerddant lwybrau ffydd Abraham ein tad ni, yr hon yr oedd ganddo yn y enwaidiad. Cerdded yn ffyrdd llwybrau Abraham, ffydd Abraham. Beth oedd y ffydd yma oedd gyda Abraham? Pam yn ni sôn am fynwes Abraham fan yma? Can i sydd ddim yn dweud ar fod cyfrif ffydd Abraham i gyfiawnder.
Beth yw'r Cristion, beth bynnag de, y prynhawn yma? Beth sy'n mynd i ddigwydd yn ei neidiau ni? Dedwydd yw y rhai am y ddeiwyd ei hanwirieddau, a rhai a cuddiwyd ei pechodau. Dedwydd yw y gŵr, nid yw'r arglwydd yn cyfri pechod iddo. Dwi ddim yn rhy bell i fi ddweud y prynhawn yma, os ydych chi'n caru'r arglwydd Iesu Grist, mae'r angylion o'ch amgylch chi yn gofalu amdano chi, bod ni'n anghofio gymaint. Gwendid ein ffydd ni'n aml iawn. Ni'n gwybod hynny ac ni'n cyffesu hynny. Ond i'ch wi'n gweld yn y farwolaeth yma, beth bynnag fydd cyflwr y corff yma, mae'r enaid yn ddiogel. Ac mewn ffordd mae'r enaid yma yn mynd i gael ei dywys gyda'r angylion i fynwes yn arglwydd Iesu Grist. Dyna'r pictiwr sydd gyda ni. Beth am y Lazarus ten? Pam yr enw yma? Beth yw ystyr y enw Lazarus? Ystyr yr enw yw Duw am cymorth. Dyna'r pictiwr mae'r arglwydd Iesu Grist am mynd i gael yn y ddameg yma. Duw am cymorth, God has helped. Dwi'n ledwyd yn bach gyda'r enw nes ymlaen hefyd, yma'n bwysig i gofio na. Duw yn gymorth i'r dyn cornwydlyd yma. A pwy a wyr beth i start ein cyrff ni yn y marwolaeth. Rwy'n cofio bod yn sefyll ar ochr gwely dyn oedd yn marw. Oedd y gwnidog, i chi'n nabod y dyn yma'n dda iawn, roedd ddim o'i enw i'ch blaen chi, oedd yn eistedd wrth yn ochr i, a'r dyn yma allan o'r byd yma, ym mhob golwg, a mae fe'n dechrau darllen adnodau iddo fe, cyfarwydd. Ac oedd y dyn yma yn ymateb. Yn sicr fod ni'n gweld dagrau yn ei foche. Wrth glywed y gwirioneddau yma, diogelwch yr enaid, beth bynnag fydd cyflwr y corff. Beth am y dyn golidog? A bron yn ymllasiwn i ysgoi fe, ond gallwn ni ddim. A'r golidog hefyd y fi farw ac y gladdwyd ac yn uffern. Fe agododd ei olwg. Oedden ni'n credu yn uffern. Os nad ydyn ni'n amau gair yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn uffern fe agododd ei olwg. Ac fe mewn poenau. Ac y ganfi Abraham o hirbell. Dyna beth oedd e'n weld. A gweld Lazarus yn ei fynwes. Yn y dyn Abraham yna, oedd e'n galw e'n dad. Mae yna bwysigrwydd felly yn y rybyddion yma. Ac yn bechod anfyddeol i unrhyw un sydd yn cyhoeddi y gair i osgoi y gwirioneddau yma. Ond eto fel wedi pwysleisio fwy nag unwaith, eu cyhoeddi nhw mewn tynerwch. Dyna'r neges sydd eisiau bob un ohono ni. Mae rhywbeth yn clymu ni at ein gilydd yn os e. Pawb y bechasant ac ydynt ôl am ogoniant Duw. Gallai edrych o amgylch fan yma prynhawn yma bob un ohono ni. A pwy arall fydd yn gwrando y prynhawn yma, chithau hefyd. Mae yna gyflwr difrifol yn cael gyda ni gyda'r pictiwr yma o'r dyn golidog.
mewn poenau. Gweld Lazarus, gwybod le oedd Lazarus, yn gofyn am gysur o ddiwrth Lazarus. Y dyn yma, oedd wedi cerdded heibo fe, dyna'r pictiwr sydd gyda ni pan maen nhw'n y byd, y cyfoethog a'r dyn cardotyn yma, ond nawr, y pictiwr sydd gyda ni o'r dyn yma ni boenau am Lazarus nawr. I drochi pennau fus mewn dwfwr ac i oeri fy nhafod. Canis fe yn poenir yn y fflam hon. Ond chi gweld, mae yna rhywbeth amhosibl fyna yma nawr. Mae yna gagendwr mawr rhwng y nefoedd a uffern. Beth yw'r gagendwr yma? Wel, fel na alla y rhai a fynent dramwy o ddi yma ato chwi. Galle Lazarus ddim mynd lawr fan yna. Na'r rhai oedd yno dramwy ato ni. Mae'r dynged yma am dragwyddoldeb. Os oes rhywun yma ddim yn yr arglwydd Iesu Grist, gyda'r tynherwch eto, wy'n gobeithio bod chi'n teimlo y gwirionedd difrifol yma. Y dynged tragwyddol sydd yn cael ei benderfynu ar y dydd y fyddwch chi'n gadael y byd yma. Does na'r un cysur yn y lle yma, mae hyn yn glir. Adnod 28. Canis medde'r dyn golidog, y mae i mi 5 o frodyr anfod Lazarus at y hwyn. Fel y tyswleitho iddynt hwy, rhag dyfod ohonynt hwytha hefyd i'r lle poenus hwn. Oedd y dyn golidog yma, dyna'r pictiwr sydd gyda ni, ddim am weld neb o'i ffeibio ne, yn dyfod i'r lle difrifol yma. Chi'n gweld cynnen sydd yn yr uffern yma. Chi'n gael y pictiwr yma, felly fydden nhw'n dweud wrth i gilydd, lle yn beio i gilydd, na ddyn nhw wedi rhybyddio i gilydd. Pam na lle ti ein bwyd, yn ein bywydau ni fod wedi ei rhybyddio. A dyna beth sydd yn digwydd pan ych chi'n cyhoeddi y gair. Rhybyddio pobl. Wrth chi wedi darllen y gair yma, does gyda ni'r un esgus o gwbl. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei drigaredd wedi rhoi'r ddameg yma i ni. Gallai gyfeirio felly yn fyr iawn at bobl ifanc. Mae gyda chi rieni efallai'n gweddio amdano chi. Gyda chi fy ngyd at gi felly yn gweddio amdano chi. I chi gael dod i adnabod Iesu Grist. Ond mae rhaid chi gofio un peth. Mae'r gweddiau y fam a'r tad a fy ngyd at gi yn mynd i orffen. Bydden nhw ddim yn gallu gweddio amdano chi rhagor. Yn wir bydden nhw ddim am weddio mewn un ffordd. Rwy'n y Falus yn dweud hynna, fi'n gwybod. Ac os ydych chi'n marw heb gyffesu'r arglwydd Iesu Grist, fydd na wahanu. Os ydych gyda chi fam a tad, chi'n cyffesu'r gweredw, mae'n gyd at chi. Yn y dyddiau olaf, fydd na wahaniaeth. Mae rhywun wedi dweud am uffern fel yma. Uffern yn ddim mwy na chydnabyddiaeth o'r gwirionedd. Chi'n gweld fel yma, oedd y dyn golidog yma, dyma'r pictiwr sydd gyda ni, yn gwybod y gwirionedd nawr. Mae'n dweud am ei frodyr, felly fydda nhw'n wedi farhau. Mae'n gwybod am ei, am y gwirionedd.
Uffern yn ddim mwy na chydnabyddiaeth o'r gwirionedd, ond yn rhy hwyr. Ac ag endwr na, does dim gobaith, does dim pont o gwbl o un lle i'r llall. Yr unig beth oedd y gŵr golidog yn y pictiwr yma oedd e'n gweld, ond oedd dim gobaith. Beth sydd gyda ni'n neud, te? Chi'n cofio yn dweud fan yma, a mae ganddynt Moses a'r proffwydi gwrando want arnynt hwy. Yn tai, oedd nag o dad Abram, dim gwrando'r Moses a'r proffwydi sydd eisiau ero nhw. Eithir os a un oedd i wrth y meirw at hwy a edif yr hant. Yn Abram a ddweud wrtho, on i wrandawant ar Moses a'r proffwydi, ni chredan chwaith be codau un oedd i wrth y meirw. Os nad ydyn nhw'n gwrando ar Moses a'r proffwydi, does dy gynnau ddim gobaith. Beth ni'n neud, y pwy yw'r proffwydi ni'n gwrando arno prynhawn yma? Ond yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio'r Pharisëed yn ei gyhyddo fe, a mwy wyt ti nag Abram ein tad ni ar hwnna fi farw? A'r proffwydi a fi entfeirw, pwy wyt ti yn defnyddio'r dy hun? Gorfoledd oedd gan eich tad Abram, wyle fy ni ddi, meddai'r arglwydd Iesu Grist. Ac efe ei gwelodd hefyd, ac a lawynachod. Nawr te, dyma'r llawenydd y prynhawn yma. Yr un llawenydd ar Abram yma, weled fy ni ddi, sef dydd yr arglwydd Iesu Grist, ac efe gwelodd hefyd ac a lawynachod. Chi'n sylweddoli beth sydd i ni yng Nghrist y llawenydd yma o dragwyddoldeb yn ei gwmni, yn y nefoedd. Ni wedi dathlu yn y Dolig a thithau Bethlehem Ephrata o'r Hen Testament. Dy fod yn fechan ymhlith miloedd Jiwda, eto o hwnnw tyd a wallan i mi un i fod yn llywydd yn Israel, yr hwn yr oedd yn ei fynediad allan o'r dechreuad. Dyddiau tragwyddoldeb. Cyn bod Abram wy fi, meddai'r arglwydd Iesu Grist. Beth i ni am wneud y prynhawn yma? Beth yw'r neges y prynhawn yma? Y proffwyd gwrando arno fe, yn wir medda fi chwi, yn neb sydd yn gwrando fy ngair i. Ac yn credu'r hwnna ma'n fonodd i, a gaeth beth fywyd tragwyddol, fel Lazarus. Ac ni ddaw i farn, nid i uffern. Eithir y fe aeth trwodd o farwolaeth i fywyd. Dyna'r pictiwr sydd gyda ni o'r cardotyn yma. A bu'r cardotyn farw a'i ddwyn gan yr yngylion i fynwes Abraham. O'n i'n mynd i meddwl am hyn, bod beth sy'n mynd i ddigwydd yn eich angladd chi? Mae fe'n dod, mae Marwolaeth, y gelyn olaf yma, y gelyn difrifol yma, o'n blaen bob un ohono ni. Beth a gallan nhw ddweud yn eich angladd chi? A bu i chi farw, a'ch dwyn gan yr yngylion, at yr arglwydd Iesu Grist yn y nefoedd. A dyna fydd neges eich angladd chi. Neu rhyw sôn gwag am eich bywyd chi a pethau da chi wedi wneud ac yn y blaen. Ni'n clywed digon o hynna mewn yngladdau. Ond dyna beth sy'n bwysig i gyhoeddi mewn angladd. Mae enaid y dyn yma yn y nefoedd ar fynwes yr arglwydd Iesu Grist. Y ffordd yma sydd wedi ei drefnu o dragwyddoldeb yn Grist, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael, na lloer, na ser uwch ben, fe drefnwyd. Ffordd
Ynghyngor 3 yn 1, I achub, gwael, golledig ddyn. Achub rhywun fel Lazarus rian. Ble mae yna pisrwydd ni y prynhawn yma? Emyn arall, mae y pisrwydd pawb o'r byd yn gorffwys, yn dy angau drud. Wy'n hoffi'r llinell yma yng nghyswllt yr yngylion. Hyfrytaf waith yngylion fri yw canu am fynydd Calfari. Yr yngylion yma oedd yn tywys Lazarus i'r nefoedd y pictiwr yma sydd gyda ni. Dyna'i gwaith hyfryta nhw. Llyd o eneidiau i'r nefoedd yn canu am fynydd Calfari. Ystyr enw Lazarus felly oedd Duw am cymorth. Pam gas yr enw yma? Efallai am fod eisiau enw gyda'r gwir, chi'n gwybod adnod 24 dwi'n meddwl I fi, ac I fe lefodd y cyddywyd o ddod ad Abram trwy'r hawr wrth I fa danfon Lazarus. Dyna pam oedd yr enw wedi cael ei roi iddo fe. Naw I meddwl, pwrpas yr enw fan yma oedd wedi cael ei ddefnyddio gan yr arglwydd Iesu Grist I ddangos fod y cyrdoti'n yn ei holl boenau yn ymddiried yn niw. Dyna y pictiwr sydd gyda ni. O'n I gyd yn ein holl boenau yn ymddiried yn niw. Mae'r amser yn mynd ymlaen ac ni'n dod at y bedwarydd yn fyr iawn y prynhawn yma, y perl gwerthfawr. Beth yw y deyrnas nefoedd yma ti? Pam ni'n sôn gymaint am y deyrnas nefoedd yma? Dyma un ddameg. Drychefn cyffeli byw teyrnas nefoedd. Dyna'r agoriad. Drychefn cyffeli yw teyrnas nefoedd. Ni am glywed nawr be sy'n mynd ymlaen yn y ddameg yma. Drychefn cyffeli byw teyrnas nefoedd I farchnatwr yn ceisio perlau teg. Yr hwn wedi iddo gaffael un perl gwerthfawr, aeth ac a werthodd gymaint o oll ag afeddau ac a'i prynodd ef. Mathew 13, adnog 45 a 6. Yn gwerthu y cyfan felly mwyn y perl gwerthfawr yma. O, dychmygwch y dyn yma. Y dyn gwlidog, y dyn cyfoethog yma. Och, nid efe rhywbeth be bydde wedi cael gwared yr holl beth a'i ffôl yma. Perlau diwerth yn ei olwg ond oedd hi ddiweddar. Ond dim yn y ddameg yma. Gwerthu y cymaint oll mwyn cael gafel yn y perl arbennig yma. Dameg arall sydd yn dilyn. Drychefn cyffeli byw teyrnas nefoedd. I drysor wedi cuddio mewn maes. Yr hwn wedi ddyn ei gaffael a'i cuddiodd ac a lywenoddodd ac o lywenydd amdano sydd yn medyd y maith ac yn gwerthu'r un oll a fedd ac yn prynu y maes hwn. Chi'n gweld does dim byd mwy pwysig na etifeddiaeth o deyrnas nefoedd. Cyffeli byw teyrnas nefoedd. Teyrnas nefoedd yw rhai sydd yn taflu'r cyfan I ffwrdd. Dim problem cyfoeth gyda'r dyn yma mewn gwirionedd, ond problem angrediniaeth, methu gwrando ar proffwydi, methu gwrando ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r broblem y prynhawn yma, sydd gyda ni bob un ohono ni o ran natur, gwrthod gwirioneddau Iesu Grist, ond trwy ras Duw. Trwy ras yr ydych chi'n gwedig, trwy ffydd. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r trysor mwyaf o'r oll. Gwrandewch arno fe. Ac mae un pennill sydd ddim yn y llyfr yma, wy'n meddwl,
yn yr hen lyfr Methodistiaid, mae wedi bod yn arbennig iawn. Wel, dyma'r trysor mwyaf drud. Gwaed Iesu yn llifo dros y byd. Fyth na foed ond ei farwol glwy yn sylfaen pob cyniadau mwy. Y trysor mwyaf yw yr arglwydd Iesu Grist. E fe yn unig sydd gyda ni yn y darlun yma. Ymddiriadaeth Lazarus ynddo fe yw'r gwirionedd. Yr arglwydd Iesu Grist a fi oedd yn ifydd hyd angau. Mae'r adnodau yn y Philippiaid fan yma'r ail benod. Gan fod yn ifydd hyd angau angau'r groes. Oherwydd paham diw ai tradd yr chafodd yn tai, ac yr oddau sydd o enw yr hwn sydd o'r uwch goruwch pob enw. Fel yn enw Iesu y plygau pob glin, o'r nefolion a'r daerolion a than daerolion bethau, ac cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw. Dyna beth sydd eisiau arno ni y prynhawn yma. Megis yr etholodd fe ni ynddo ef cyn seliad y byd. Fel y byddem yn sanctaidd ac yn ddifeis ger ei fron ef mewn cariad. Dyna beth yw sefyllfa y Cristion y prynhawn yma, yngolwg Duw yn ddifeis. Wedi iddo ein rhagluniaethu ni fy bwysiad trwy Iesu Grist iddo ei hun, yn ôl bodlonrwydd ei wyllus ef, mawl a gogoniant ei rasef, trwy'r hwn y gwnaeth ni yn gymeradwy yn yr anwylid. Yn gymeriadwy yn yr arglwydd Iesu Grist. Fel Lazarus, a cheneidiau chi'n ddiogel, byddan nhw rhyw ddydd yn cael eu cludo gyda'r angylion i'r nefoedd. I ddisgwyl wrth gwrs ym matgyfodiad y corff. Y corff mewn marwolaeth fydd yn wan. Corff Lazarus drian yn gornwydlyd i gyd. Ond yn yr atgyfodiad, bydd y corff yn berffaith ac ymuno fydd y corff yma gyda'r enaid. A'r cyfan i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Oll felly ddaeth yn gyfan i meddiant gyda'n Duw. Yr holl bethau ni wedi sylweddoli am Lazarus fan yma yn dyfod i'r Cristion yn Iesu Grist. Iesu, fy mhroffwyd i am pen, fy ffeiriad mawr am brawd, fy mywyd i, fy ffordd, fy nod. Os oedden ni fyna prynhawn yma, yn cydnabod Iesu yma fel y proffwyd i am pen, o ffeiriad mawr am brawd, fy mywyd i, fy ffordd fy nod. Be sy'n nesa? Derbyn fy moliant clawd. Pwyswch ar yr arglwydd Iesu. Pwy bynnag sydd yn gwrando o prynhawn yma. Pwyswch ar yr arglwydd Iesu Grist. Yr unig obaith, ond yr gobaith yma gyda'r sicrwydd o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb, i bechadu'r gwael y llawr.
Mae fi yw y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Beth yw'r pictiwr sydd gyda ni hefyd o Lazarus i orffen? Gwerthawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth ei saint ef. Mae'n sicr bod ni wedi gweld gwerthfawr marwolaeth y pictiwr yma o Lazarus. Ond os ydych chi yng Nghrist y prynhawn yma, tristwch yn y rhai fyddwch chi'n gadael ar ôl, mae'n sicr. Ond gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth ei saint ef. Ac i bawb sydd yma, ac i pawb sydd yn gwrando, y cwestiwn yw, ni, ai am fy meiau i, y dioddefodd Iesu mawr. A mae'r Cristion yn sicr o hynna, yn ei holl wendidau, yn sicr fod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw yn bersonol iddo fe ar y groes. A'r gwaed y groes yma sy'n codi fyny'r eiddil yn gwancwerwr mawr. Gwaed y groes yma yw eich sicrwydd chi i'r nefolion leoedd am dragwyddoldeb. Ond heb dderbyn y gwaed fel eich unig gobaith, does gyda chi un o gobaith arall. Felly bydde ni Dduw yn ei drigaredd, bendithio y gair yna i ni prynhawn. Goniant fydd iddo fe. Goniant fydd i'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Amen. Fel oedd yn digwydd, o'n i'n canu'r emyn yma yr un nesaf 701 yn y oedfa Saesneg y bore yma. A yn ddiolchgar bod wedi cael dewis yr emyn yma i orffen y prynhawn yma. Darllenad trydydd bennill. O fryniau Caer Salem, ceir gweled holl daith yr anialwch i gyd. Pryd hyn y daw troion yr yrfa, yn felys i lanw ein bryd, cawn edrych ar stormydd ac ofnau ac angau drychynllid a'r bedd, a nynau'n ddihangol o'i cyrraedd yn nofio mewn cariad a hedd. 701. Christ.
Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, o'r gyda ni oll o'r awr hon, hyd yn oes oesoedd. Amen.